Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua. Cov poj niam pheej cem hais tias peb cov txiv neej mas niam yog hluas nkauj thiab plob hav zoov hav tsuag, tsis nrog poj niam ua noj ua haus, ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Yog li no mas kuv yuav xav muab tham qhia rau cov poj niam paub li no na. Peb yog ib tug txiv neej nyob lawm, peb nyiam txog peb yam mas yog loj tshaj plaws li. Yam ib mas yog kev ua lag ua luam, kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los rau hauv lub vaj lub tsev, qhov no peb kuj nyiam yog yog ib tug txiv neej lawm. Yog koj ua lag ua luam lawm koj yuav tau tawm rooj mus ua qhua, tawm rooj mus rau hauv luag lossis yog tawm rooj mus rau lwm lub zej lub zos. Qhov no kuj yog ib qho uas peb cov txiv neej peb kuj nyiam mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj. Yam thib ob yog tham hluas nkauj. Tham hluas nkauj no peb cov txiv neej kuj nyiam, txhua leej txhua tus, tsis hais leej twg na. Yog ib tug txiv neej es paub nrhiav nyiaj nrhiav txiaj lawm mas, hais txog qhov tham hluas nkauj xwb mas leej twg los yeej nyiam tag nrho. Yam thib ob na. Yam thib peb yog peb mus plob hav zoov hav tsuag, peb mus nrhiav noj nrhiav haus. Yog qhov no mas peb yog ib tug txiv neej uas koj txawj nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, txawj yos hluas nkauj lawm ces plob hav zoov hav tsuag los peb kuj nyiam thiab na. Peb kuj nyiam pais tua nas tua noog los, pais nrwb qav nrwb ntses los. Yog li no mas peb yam no peb tso tsis tau tseg na, peb yog ib tug txiv neej lawm. Tsis yog tias tsis xav pab poj niam ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, lam pais yos kom tas lub sij hawm lossis laug lub hnub nyoog xwb, tsis yog. Ib yam li yus pheej pais pais yos yos ces tej poj niam pheej tias, qav niag xav tub nkeeg ua teb, xav mus nyob tim hav zoov, ntsia kuv ua teb xwb mos, nws pais los yeej tsis tau dab tsi li na. Pais ob peb hmos yeej tsis tau dab tsi li. Qhov no mas ib txhia poj niam yeej cem li no na, txawm yus poj niam los yeej cem li no thiab no na. Mas kuv xav rau cov poj niam sawv daws paub hais tias kam plob hav zoov hav tsuag no mas nws tsis zoo li lub siab xav na, ib zaug tsis thooj li ib zaug. Tej thaum koj pais nws kuj tau raws li lub siab xav, tej thaum koj mus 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 ob peb lwm yeej tsis tau dab tsi li. No mas thov nej cov poj niam ho zam ib txoj kev dav, txhob cem cem peb cov txiv neej thiab. Ho hais txog qhov yos hluas nkauj ces yog ib tug txiv neej uas txawj nrhiav nyiaj nrhiav txiaj lawm ces yeej yuav tsum yos na, yeej yuav tsum tham. Tiam sis tham los yus yeej nco ntsoov hais tias yus muaj poj niam me nyuam ces tham kev ua si kev lom zem xwb. Nws tsis yog hais tias suav hnub suav hmo mus tham lossis tsis yog tias sawv taw ntso ntawm tsev mus tham hluas nkauj, nws kuj tsis yog. Yog koj mus tawm rooj koj mus ua lag ua luam muaj phooj muaj ywg ces koj kuj mus thiab. Tab sis txawm li cas los yus kuj xyuam xim, tsis txhob ua dog ua dig kom yus lub vaj lub tsev puas. Qhov no yog kev yos hluas nkauj no tsis yog txhob txwm na, kev yos hluas nkauj no yog kev ua si xwb. Lub hluas nkauj no mas lub tham npaj das, ua Nplog hais xam hoos xwb na. Mas yog li ntawd nej cov poj niam txhob cem cem peb cov txiv neej thiab. Yog nej yuav tus kom nrog nraim nej txhua hnub txhua hmo xwb ces yog tus no ces yog ib tug tsis paub khwv nyiaj khwv txiaj, kaj ntug mus liaj mus teb, tsaus ntuj los vaj los tsev no mas tus no thiaj nrog nej nyob txhua hnub txhua hmo thiab thiaj tsis muaj tus nyiam na. Ho yog nej yuav tus zoo nraug tsem tsawv ntag ces yav tawm rooj txog qhov twg los yeej muaj hluas nkauj nyiam thiab no na. Yog li ntawd mas thov zam lub txim na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.